gaman að fá því heimsókn. Já, takk fyrir að bjóða mér. Ævinlega. Takk fyrir. Hérna, margt búið að gera síðan og varst hérna hjá mér síðast. Já. Og eitt af því náttúrulega Guðni tilkynnt að hann ætlaði ekki að vera forseti áfram og Já. Þú varst eiginlega fyrstur til að ríða á vaðið og bjóða þig fram. Hvað hérna, kom það bara einfaldlega til þín eða þú veist, þurftur að hugsa eitthvað, akkur fórstu svona brætt í þetta? Já, eins og við höfum rætt kannski áður að þá hef ég verið með ákveðin svona málflutning og ég velja að hvetja fólk til þáttöku í lýðræðis samfélaginu ekki bara kjósa, heldur líka að tjá sig og taka þátt í pólitísku starfi og í því fæst líka að fólk sé reyðubúið að bjóða sig fram til pólitískra starfa og til þjónustu og hérna, og ég hef velt fyrir mér í, á þessari vegferð hvaða ræðubúlt ég geti nýtt í því samhengi og ég vissulega bauð mig þarna fram til starfa á Alþingi og náði góðum árangri í prókjöri hjá sjálfstæðisflokknum en svo áttaði mig á því að ég hafði ekki beint auðvelt aðgengja að þessu ræðupúlti þar og jafnvel sko svona eftir ég fór að gaggrina fórustu sjálfstæðisflokksins svona staði vegi fyrir því að kæmist í þetta púlt og þannig að sko ég var farin að ræða þetta og við hjónin hvaða svona möguleikar í stöðunni og þegar að Guðni síðan tilkynnti þetta hann á nýjársdag þá hugsaði ég bara með mér að tíminn bara kannski komin og til þess að ég nýti sko tækifærið til þess að halda uppi þessum sjónarmiðum sem ég tel að séu nauðsynleg að við nýtum málfrelsið og verjum lýðræðið og verjum alþingi og verjum fullveld og sjálfstæði þjóðarinnar og ekki síst sjálfstæði okkar sem einstaklinga og þorum að tala okkar eigin röddu og ég hef haft mjög mikinn stuðning af minni konu í þessu og hún studdi mig alveg heils hugar þegar við fórum að ræða þetta. Ég sagði nú hana, vilt þú ekki bara taka slæðin en henni fannst betra að ég gerði það og hérna og ég hef fengið, sérst, þannig ég fór að staða og að gera neina svona kannanir eins og ég býst við að svona þeir sem að eru bónus pater familia eins og það heitir í lögfræðinni að eins og svona vand svona menn sem að vilja fara með gætileg í lífinu myndu gera sko alls konar kannanir og hringja í alls konar fólk en ég gerði það ekki og ég fengi alveg ótrúlega góða meðbyr og ég finn það, ég hef mikinn meðbyr og mikinn stuðning hvernig svo sem þetta fer Hvað er hérna að því þú ert búin að sko láta dáldið mikið til þín taka svona á síðustu misserum og þú hefur oft verið, ég meina í þessari svona polariseringu samtímans að þá hefur þú kannski meira verið þeim megin við línun að vera að tala gegn réttrúnaðinum og þessu svona vók og öllu því sko fyrir mér er þetta bara ein grundvallar spurning sko fyrir utan hann svo er náttúrulega aðra spurningar en þegar það er að vera að tala forseti Íslands þá er sko stóra grundvallar spurningin er viljum við forseta sem fyrst og fremst bara svona andlit og hérna og hú veist er svona andlit þjóðarinnar út og við og að mæta á viðburði hér og þar og eða viljum við forseta sem bara rampólitískur sko og spurningin mín kannski úr því Guðni búin að vera svona vinsæll hann var klárlega í fyrirflokknum þar að segja hann var klárlega forseti sem að ætlaði sér sko í ég held að hefði eitthvað neginn þurfti eitthvað rosalega mikið til þess að hann hefði farið að nota þetta ákvæði stjórnarskráni að hérna stoppa einhver lög eða eitthvað svo leiðis. Hvernig metur stöð, þú veist, ef ég bara hugsa, hvað ætla að sé stór hluti Íslendinga sem vilja forseta sem að er pólitískur? Já, sko ég myndi líka þessu, sko því að þú byrjaði spurninguna svolfa á að tala um það í sum hvernig hvar við staðsetjum okkur í þessum polariseraða heimi. Og það má líkja bara þjóðlífinu og stjórnmálunum og það klassísk myndlíking frá Grikklandi við siglingu þjóðaskútu. Þannig að ef hún farin að halla mjög langt á aðra síðuna að þá myndu svona væri það tilneying ábyrgra manna borð að sko halla sér, þú séð sko hvernig skútusuglingar eru heimsmeistarakeppni, það menn bókstaslega sko halla sér út hinum einn til að ná henni tilbaka og þá getur það, það er eitt hlutverk sko ekki bara okkar sem borgara eða mitt sem lögmanns
eða sem þingmanns eða sem ráðherra heldur líka sem forseta. Forseti gegnir ákveðinu jafnvægi stillingar hlutverki borð í þjóðaskútunni. Og það gerir hann í rauninni aðeins að vera pólitískur. Hann gerir það til þess með því að leiða umræðu í þjóðfélaginu. Spyrja spurninga til dæmis. Mm-hmm. Hvetja fólk til þess að leita svara og gera það í sameiningu að því leiti gegnir hann mikilvæg og jafnvæði stillingar hlutverki aðeins að vera pólitískur. Og ég myndi segja að þegar ég legg núna af stað í þessa vegferð þá ger ég það ekki með það fyrir augum að vera í einhverju skilningi flokkspólitískur heldur fyrst og fremst í því svona augnamiði að ég vilji undirstrika það að þjóðinni treystandi til þess að sigla þessu skipi á þess að leggist á hliðina og sökkvi. Þannig að það er það sem ég hefði viljað segja þetta. En hvað með bara og ef þú spyrð fyrirgjöf, halda áfram. Nei, það segja, en hvað með þá þetta mitt að ef maður kannski, að því ég stend sjálfa með að þurfa alltaf að vera, við höfum rætt þetta eins áður, að stramma sjálfa með af, sko. Já. Að ég hérna, af því það kannski, svona, þú veist, að jafna því, þá maður ekkit sérstaklega hrifin að þessu, svona, þessari svona vókslagsið og þessu réttrúnaðadóti, mm-hmm. en svo koma kannski allt í þeim einhver, eins og bara núna með Ísrael og Palestínu sko. Já. Að þar hallast ég rosa mikið að því að það bara sé ekki alveg í lagi það sem að Ísraelarnir að gera sko. Mm-hmm. Að væri ekki alltaf sko segjum sem svo að ég væri að fara að kjósa mm-hmm. og ég væri kannski svolítið þeim megin við línuna mm-hmm. að þá myndi ég spurja mig sko treysti ég þessu manni til þess að vera bara í því að rétta af eða ekki hans svona persónulegu skoðanir eða hans persónulega agenda ef hann ætlar að fara að vera pólitísku forseti mm-hmm. að þá mun hann bara beita sér þar sem að það þeim megin við línuna þar sem að hann með þá skoðun, skilur hvað að fara? Já, ég skil hvað að fara og kannski þetta rétt, og eflaust þetta rétt með þetta áhyggjur. Ég hef í mínum málflutningi sem að ég núna skrifað, ég veit ekki hversu mörg 100 blaðsíður, hef alltaf lagt áherslu á frjálslyndi þegar að segja að við hlustum á hvert annað og leifum hvert öðru að tala og eigum þessa nöðsynlegu samræðu og virkjum sem sagt líðræðið í þeim skilningi að við virkjum alþingi og svo framvegis ég vil segja þetta líka sem að þú spyrðum að ef maður horfir á bara stjórnarskrána og þetta er ekkit það sem ég ætla að tala núna er ekkit eitthvað hálögfræðilegt eða óskiljanlegt að neinu leiti þetta snýst það að sko stjórnarskrána býr þannig hnútana að forseti raunni getur ekki gert neitt einn mm-hmm. Og hún býr þannig hnútana í rauninni alþingi á ekki geta gert neitt eitt heldur. Það segir í stjórnarskráni að handhafa löggjafalds séu til dæmis alþingi og forseti. Handhafa framkvæmdarvalds alþingi og forseti. Þannig að undirliggjandi hugsun sú að sko það sé hægt að setja bremsur á svona tilneyingu eins og þú ert að lýsa Sölvi að ef einhver flokkur næði til þess meiri hlut á alþingi ætlaði að fara að keyra yfir allt og alla ef einhver maður kæmist í forseta embætti og ætlaði að fara að nota það embætti til að keyra yfir minni hluta manna eða að kæfa ákveðin sjónamið að þá stjórnarskráin þannig einfaldlega sett saman að það er valla gerlegt fyrir manna misbeita valdi í þeim skilningi mm-hmm. og þetta mjög mikilvægt og þess vegna segi ég að þarna þar ég vil leiða svona ákveðna umræðu meðal almennings þannig að við höfum svona góðan skilning á því út af hvað svona stjórnskipunin okkar gengur og út á þessar öryggisventla sem að eru í henni sko mm-hmm. Sko ég, eitt sem bara þeir eru að spjalla saman núna, ég reyndur aðeins búin að hugsa sko, þetta með, það þetta ákvæði í stjórnarskráni mm. þá finnst mér svo skrítið að við séum einhvern veginn, já en við vitum öll að það samt einhvern veginn svona á ekkert að nota Já Jú, það í stjórnarskráni og mér svo sérstakt að sko ég persónulega bara svo ég láti mína skoðun í ljós Mér finnst við, sko, ég hef eiginlega alltaf verið þeirra skoðunar en ennþá meira núna að við eigum að hafa forseta sem að sannlega segja bara að ég mun nota þetta ef ég þarf, sko. Já. Af því að, ég meina við sjáum það bara alltaf með svo núverandi ríkistjórn með fullri virðingu og allt það, að
fyrsta kjörtímabilið þá þurfti kannski stöðuleik og þá þurfti að fara bæði til hægur og vinstri og búa til svona ákveðna breið fylkingu. Svo sér maður bara þessi flokkar eiga eða eiga að eiga rosalega lítið sameiginlegt en samt að fara í annað kjörtímabil þá sem að þetta bara ríkisstjórnum völd og ekkert annað. Mm-hmm. Þá þegar þú komum með ríkisstjórn sem bara völd þá augljóst að fólk að byrja að gefa afslátt af prinsippunum sínum. Já. Og þá finnst mér bara ekki sanngjarnt að fólk lýðræðið sé þannig að fólk fá að fara í kjörklefa einu sinni á 4 ára fresti. Já. Og þú kaust eitthvað og svo sko sjálfstæðisflokkurinn orðinn að Vinstri grænum og Vinstri grænum orðinn að sjálfstæði. Það ekki alveg lýðræði sko. Akkurat og það ekki heldur í rauninni ekki pólitík heldur. Þetta orðið þá kannski einhvers konar valda samsteypa. Sem að þjónar ekki endilega almenningi. Og ef að staðan orðin svo að þetta farið að snúast bara að halda völdum og komast yfir völd og ef staðan svo að hinn daglega pólitík þjónar stjórnmála stjettinni en ekki almenningi í landinu og ef að staðan svo að sko völdin það verið að taka völdin úr höndum almennings og færa þið yfir í hendur stjórnmálamanna og embættismanna að þá þurfum við að spurja okkur grundvallar spurningar sem ég hef verið að gera og framboð mitt kannski liður í því að segja ok, ef að fulltrúa lýðræðið ekki að skila því sem það á að skila þá þurfum við að nota varatekkið sem að beint lýðræði það að segja valdið hjá þjóðinni og ef maður les stjórnarskrána og stjórnarskráar vestrænna ríkja þá það alveg ljóst að þær byggja á þessari grundvallar forsendu að almenningur í landinu sé hinn raunverulegi valdhafi og við getum stjórnað okkur sjálf og okkur sé treystandi til þess og það felst þá ekki bara í því eins og þú segir að fara á kjósa 4 ára fresti heldur líka að veita stjórnmálamönnum aðhald, skrifa þeim bréf fara á fundi með þeim, þeir fyrir að hlusta á okkur á milli hérna, kostninga og svo framvegis og við tökum þátt í flokksstarfi og látum rödd okkar heyrast en ef að það kerfisbundið unni að því að höggva á þessi bönd ef það verið að íta almenningi út úr valdasölum stofnananna og þjóðfélagsins að þá eigum við þetta svona sem öryggisventil að forseti geti sagt ja hér erum að ræða stórkostlega mikilvægt mál og ef við ætlum að verja hér eitthvað sem við köllum heilbrigt lýðræði við ætlum að velja fullveldi þjóðarinnar og sjálfstæði einstaklingana að þá vil ég að þjóðin eigi síðasta orðið það og í því felst í raun engin valdbeiting af hálfu forseta ekkert gerræðislegt vald heldur einungis það að það vera taka stóra ákvörðun og leggja hana í hendur hins sanna valdhafa sem fólkið í landinu. Og ég hef alltaf bæta einu við þetta, hérna, Sálfi, því að þetta, sko, við eigum svo merkilega sögu, lýðræðis sögu Íslendingar. Og við stofnum hér Alþingi 930, sem ég segi aftur heimssögulegu viðburður, og það var svo merkilegt. Ég vil lesa, kannski bara vísi þetta, að sko, eftir að þú hafði samband við mig á sunnudaginn mm-hmm. að þá ég eitthvað svona væplast fyrir fram að bóka heilu heima hjá mér og sé þennan rauða kjöl ég fyrir að pæla í hvað þetta og stundum finnst mér ég bara bóstala að vera leittur áfram því að þú hefur hringt í mig og sagt við viljum eitthvað ræða svona lýðræði og forsetaembætti og svona að sem sagt þetta bók sem að amma gaf mér hún gefin út 1928 og hún heitir Þjóðskipulag Íslendinga hún eftir Benedikt Björnsson og mér er tjáðað að hérna, Benedikt hafi nú verið svona fremur vinstri sinnaður en þegar ég les þetta þá skilgreini hann frekar sem einhvers konar sjálfstæðiskomma okay. sem einhvers konar góð planta ég nýbúin að læra þetta orða að vera sjálfstæðiskommi en það líka bara, þetta eru margir ágætu mennir þannig að sko, það er svolítið merkilegt að því erum að tala um lýðræðissögun og við erum að tala um þáttöku almennings í því að halda uppi góðum samfélagsbrag mm-hmm. og að almenningur séu hins sönnum valdhafar. Þá segir hérna í inngangi þessar ágætu bókar að í goðaveldinu gamla, í þjóðveldinu, þá máttu goðarnir sem voru þingmennirnir kveðja níunda hvern mann, eða máttu kveða níunda hvern mann í sínu góðu til að fara með sér á alþingi. Og hérna menn vissu ekki fyrirfram hver það yrði sem yrði kallaði til að fara þessa leið. Það gæti verið augljóslega erfið og langar ferðir
og þá segir hér hérna Benedikt Björnsson en einmitt þessi óvissa knúði menn til að fylgjast vel með í þjóðfélagsmálum og gera sig hæfa til þáttöku í þeim ef þeir eruðu kallaði til að fara á alþingi. Metnaður þeirra hefði illa þola að þeir stæðu frammi fyrir þingheimi þekkingasnauður og fávita í málefnum þjóðarinnar. Þannig að vitandi það að við erum hugsanlega kallaði til að fara á þing og þurfa að standa bara fyrir fram að þingheim þá vildum menn vera upplýstir og meðvitaður hvað var að gerast og geta tekið þátt í umræðum og þetta ótrúlega mikilvægu punktur og endurspegla vel þessa lýðræðisvitund sem að við ættum að hafa og sem sagt, maður hefði ekki viljað í nútímanum ef við værum með svona kerfi vera kallaður upp í ræðustól alþingis og segja hafa kannski ekki að tala annað en hver að komast áfram í Love Island þáttunum á stöð 2 eða hver þetta eða hverju voru kallaður inn að varamannum bekknum í síðasta leiðupúleik að þú veist, við þurfum að hafa Við verðum að geta kvatt börnin okkar og hvert annað til að svona sína framtíð okkar og nútíð svona þess að þennan áhuga vilja sko setja okkur inn í þetta. Mm-hmm. Hvað fannst þér sko sem lögfræðingi það á sínum tíma þegar Ólafur Ragnar í raun og voru braut svolítið fram að þeim tíma var bara fólk orðið vant í að forsetin væri bara ekki og þá sem var á þeim tíma þegar gerðist ég man eftir því, þá var það rosa sjokk að bara hvað að gerast menna maðurinn bara, bara breyt öllu hérna í landinu svo líður tíminn og ég held að sko, það var alveg talsverður hópur sem var ánægður með að gerði þetta á sínu tíma hann var alveg stór en ég myndi halda að hann sá hópur sem miklu stærri í dag sko þegar það horft tilbaka þá eru held ég rosalega margir sem hugsa þetta var hár rétt hjá honum að gera þetta Já, sko að því hún nefnir þetta þá vil ég kannski fyrst segja að aftur þessi ágæta bók frá 1928 skrifuð þegar Ísland ennþá undir danska kónginum þá segir hann í rauninni hefur kóngurinn ekki þetta vald þó að standi hana Ok, svo fletti ég upp í Ólafi Jóhannessyni Hann skrifar hér bók stjórnskipun Íslands og gefur út 1960. Og Ólafur, svona nokkurn veginn, segir fórsetin hefur þetta vald ekki í raun og veru. Og hér eru kenningarnar og menn að skrifa þetta svolítið inn í þennan tíma þar sem að kóngurinn hafði áður verið einvaldur og menn vildu halda honum í skefjum þessu valdi konungsins. En Ólafur segir leið, reyndar í sinni bók að forseti sé í dálítið annari stöð því hann erfir ekki embættið, hann kjörinn í það út af persónulegum verðileikum og því hann hafi eitthvað persónulega fram að færa. Þannig að hans rödd megi heyrast forsetaröddin öðruvísi heldur kannski konungsröddin. En alveg eins og þú segir svolfi að þetta er ógleymanlegt í raun og veru þegar Ólafur tók þessa ákvörðun og ég man og kannski þú manst það líka að þegar hann var að lesa sko að blaði ákvörðun sína maður sem að var svo þaulæfður ræðumaður og maður hafði horft á hann færa fram blaðlösa ræður oft og alveg glæsilega ræður að þá sá maður hvað hann fannst þetta erfitt hann bara nötraði og maður sá blaðið maður eftir þessu bara skjálfaði dóldið í höndunum þannig að maður hugsaði bara vau hvað þetta mikið átak og vissulega þarna var að brjóta blaði í svona stjórnskipunar hugmyndum okkar en alveg eins og þú segir þetta stendur þarna og við skynjuðum það að Ólafur Ragnar hafði hann bara skynbráð á að þarna voru miklir hagsmunir í húfi og hann skynjaði að þjóðin var mótfallin því sem að þingi hafði gert, hann sagði þarna komið gjá á milli þings og þjóðar þannig að Sturla Jónsson hérna vörubílstjóri sem að hérna hefur nú stundum látið rödd sína heyrast og öldu ljósakans að hann ég veit ég hvort hann lögfræðingur í dag, ég vissi að hann var í laganámi en Sturla bara gerði það sem að margir fræðimenn í lögfræði hefði mátt gera, hann las textan hann sá þetta bara stendur þarna þannig að hann sá það að þetta var bara, þetta var hægt og þetta stendst í raun og veru alla mælikvarða þannig að ég segi alveg eins og þú þegar mikið liggur við að þá þetta heimild sem að undir að beita í Þessi þáttur áskriftaþáttur Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum aukaefni og nýjum þætti í hverri viku